ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2019 February praw 4 manap shiga ni gaw, Lashu myu kaja nga ai da ginsup dabang ni a majaw, ramma ni hten za law wa ai shiga, mung shawa myit ra n lawm ai sha, Bochuk Aung San a hkrang bung sumla n shadun na matu, Kachin ramma ni ndau laika shapraw ai shiga, Miwa asuya kawn mafia gang hte ginjun ai masha 3000 jam hpe rim ahkyak la da sai shiga ni hte, kaga buga shiga mungkan shiga ni hpe ngai Sumlup Munja hte rau, Sumpraw Esther kaw na tam dun sa wa na re. Lashu myu kaja nga ai da ginsup ginra ni hpe asuya kawn lawan pat kau ya na matu, ramma kanu kawa ni kawn hpyi shawn nga ma ai re. Asak 15 ning pyi n hpring shi ai ramma ni, jawng ma ni, da ginsup dabang kaw len mat ai ni law wa ai majaw, pat kau ya na matu ninghkap lai wa sai sha n-ga, kanu kawa ni mung myit ru myit tsang nga ma ai re. Ya na zawn da ginsup dabang nga ai a majaw, jawng ma ni jawng n kam sa ai sha n-ga, ma ni a hpaji lam hta madung hkra machyi hkrum nga ai lam, sara num Satang Lum Naw tsun ai. Da ginsup dabang pat kau ya ai rai yang, galai shai wa mai ai ningmu ni hpe mung, sara num kawn matut tsun dan ai re. Da ginsup dabang nga ai a majaw, lagu lagut law wa ai, up hkang nga ai kanu kawa ni, myit simsa lam n lu ai ni a majaw, seng ang ai up hkang salang ni, palik ni kawn lawan ai hku pat hkum kau ya na hpe, buga masha ni ra sharawng nga ai lam, shi sawk Simsa Tu tam madun da ai. Myitkyina kaw hpaw da ai amyu sha jawng kru na jawng ma ni hte Waimaw na amyu sha jawng masum ni pawng hpawm nna, jawng ma ni hpe laika kaw sharin hkam la ai lam hte seng nna, tatut woi galaw ai ladat hte February 2 ya shani, Wunpawng amyu sha ni a manau nau ai lam hte seng nna, tatut woi nau ai lam ni galaw ai re hpe na chye lu ai. Amyu sha jawng gaw jawng ma ni hpe laika kaw sharin la lu ai lam ni hte aten la nna, shinggan hte pru hkawm tatut woi hkaja ai lam ni hpe madung woi galaw ai. Ndai hku ladat hte sharin ya yang, ma ni ma grai chye ai. Myit sawn la ai lam hta grau gung kyang ai lam ni nga wa ai re. Dai majaw, tatut woi galaw ai lam ngu ai gaw, ma ni a prat shawng lam a matu kaja ai hpe mu maja ai nga nna, Jammai Kaung amyu sha jawng up, Sara Lasap Dai Lum kawn tsun ai. Grai shai ai hku nga, grai shai ngu gaw, anhte na gaw, let twi re majaw i, ma ni gaw, grai masing ai la, shanhte gaw sharin ai, sa twi hta na nga jang gaw, let twi wa galaw shaloi gaw, masing ma kau masing mat ai. Dai gaw, ndai lata tut galaw wa shaloi gaw, ma ni na matu gaw, prat a matu kaja nan, grai nan akyu rawng ai, dai zawn re ai hpe lu la ai ngaw, mungkan lahkam hkep ai hpaji, international standard kaw du ai hpaji du hkra sha na. Amyu sha jawng gaw Jinghpaw ga, kanu ga hpe madung sharin ya ai hpaji masa re, mungkan lahkam tep ai hpaji madang du hkra sa wa na, amyu sha jawng hpaw wa ai masing gaw, janmau lu na hpe madung tawn ai hku n re ai sha, kaja wa nan masha langai gaw, tinang lagaw tinang tsap nna, kaja ai hte n kaja ai hpe dawdan hparan chye lu na matu yaw shada let hpaw da ai re hpe chye lu ai. Amyu sha jawng hpe lai wa sai 2014 shaning kaw nna, masing jahkrat let 2016 shaning hta, Salet Gung Kyang ngu ai mying hte shada pru kaw shawng hpaw hpang wa ai kaw na, grai hkrak ai hpe mu mada ai majaw, buga shara shagu hkan mung hpaw wa na matu byin wa ai re. Amyu sha jawng gaw, Jinghpaw mung kaw sha n-ga, mu myit zinli ga ginra du hkra jam bra wa sai lam chye lu ai. Sagai ginwang hte Jinghpaw mung jarit mayan na NSCN-K hpung ni shara jahkrat nga ai, Taga ngu ai Naga amyu sha ni a ginjaw ginra de, January 29 ya shani kaw nna, Myen hpyen dap n-gun 400 daram shamu shamawt shang wa ai majaw, Naga amyu sha laknak lang rawt malan hpung ni shara yen kau da ra ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn, Myen hpyen dap ni jarit tawt lai shang wa ai gaw, India asuya hpyi shawn ai lam mung re nga nna mung, na chye lu ai lam, NSCN-K na tsun ahkang lu ai salang shiga dap ni de tsun da ai re. Myen asuya ni a shamu shamawt shang wa ai lam hte seng nna, NSCN-K gaw jarit tawt lai ai lam hpe lawan dawm kau ya na matu, Naga amyu sha ni hpe tsawra matsan dum nna, Myen hpyen dap kawn hpyen shamu shamawt ai lam n galaw na matu, Myen hpyen dap dap up daju hte Myen mung hpaji jaw salang hpang de laika mara hpyi shawn ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Ndai lam hte seng nna, Myen hpyen dap gaw Naga ginra de shim lam a matu hpyen shamu shamawt ai lam nga ai. India hpyen dap hte mung, shada mahku mara matut mahkai ai lam ni mung nga ai ngu tsun da ai re. Ya na zawn, Myen hpyen dap ni jarit tawt lai shang wa ai majaw, Naga amyu sha laknak lang rawt malan hpung ni gaw majan bai byin wa na hpe mung myit tsang nga ma ai re. NSCN-K Naga amyu sha laknak lang rawt malan hpung ni gaw Myen asuya hte 2012 shaning hta gap hkat jahkring tam masat htu da ngut sai hpung re hpe mung chye lu ai. Kaya mung hta Bogyoke Aung San a hkrang bung pagri sumla galaw tawn da ai hpe n ra sharawng ai majaw, ninghkap n-gun madun ai Kaya ramma ni hpe asuya kaw nna rim ahkyak la da ai a ntsa, Kachin ramma uhpung uhpawng ni kawn, February 2 ya shani Kaya mung asuya hpang de n ra sharawng ninghkap ai lam ndau laika shapraw da ai re. Kaya mung asuya gaw mung shawa yawng hte seng ai nampan sunwang kaw Bogyoke Aung San a hkrang bung sumla hpe January 31 ya shani sa shadun tawn dat ai majaw, Kaya ramma ni ninghkap n-gun madun wa ai hpang, ramma law law hpe rim ahkyak la hkrum ai re. Ndai mabyin hte seng nna, February praw 1 ya shani, Bogyoke Aung San a hkrang bung sumla shadun da ai hpe ninghkap n-gun madun ai Kaya ramma ni hpe tara shawk shawn da ai a ntsa, Kachin ramma uhpawng uhpawng ni rai nga ai Jalaha Federation, Kachin National Youth Network, All Kachin Youth Union, Youth Recuse ni kawn ninghkap ndau laika shapraw wa ai re. Ya na zawn, Kaya ramma ni ninghkap n-gun madun ai gaw, tinang a ahkaw ahkang hpe htawng madun ai lam re majaw, kaja ai lam re ngu mu maja ai. Asuya ngu ai gaw mung shawa ni latsa da ai re majaw, mung shawa nsen hpe madat ra na re nga nna, All Kachin Youth Union na Sara Num Seng Nu Ban tsun ai. Ndai ramma ni Karenni ni galaw ai gaw, anhte ni gaw, kaja ai ngu a, kaja ai hkap la ai. Hpana tinang na mung sa hkaw hkam bai tinang shatsun shaga ai she, htawng dum ai re majaw gaw, ndai gaw, shanhte ni galaw gaw jaw ai ngu hkap la ai. Ni a, asuya ni hku na she, ndai gaw, shanhte mung shawa ni na ntsan de n madat ai ngu mu ai. Asuya ngu gaw, mung shawa ni sa da ai re majaw gaw, mung shawa na ntsan de madat sa na re ngu. Simsa lam hpe gaw de nga ai ten hta, Rudi amyu sha ni a myit hkam sha lam hpe ahkyak n tawn ai gaw, mungdan a matu kaja ai mahtai ni byin pru wa lu na n re nga nna, Kaya ramma uhpung uhpawng na Ku Di Di tsun ai. ငြိမ်းချမ်းရေးတည်ဆောက်နေတဲ့အချိန်မှာ နောက် ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စု ချီတက်နေတဲ့အချိန်မှာ ဒီလိုတိုင်းရင်းသားတွေရဲ့သမိုင်းတွေ၊ တိုင်းရင်းသားတွေရဲ့ဆန္ဒတွေ၊ ခံစားချက်တွေကို လျစ်လျူရှုတဲ့စော်ကားတဲ့လုပ်ရပ်တွေက ဒီရေရှည် ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်အတွက် ကောင်းတဲ့ရလဒ်တွေ ပေါ်ပေါက်လာမှာမဟုတ်သလို ကျွန်တော်တိုင်းရင်းသားတွေကြား သွေးစည်းဖို့လည်း အဟန့်အတားဖြစ်စေတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီလိုလုပ်ရပ်က ဒီလက်ရှိတာဝန်ရှိတဲ့လူတွေ၊ အုပ်ချုပ်နေတဲ့လူတွေရဲ့ မျှော်မြင်ကင်းမဲ့မှု၊ နောက် အားတာကြီးမှုပေါ့နော်။ Bogyoke Aung San hkrang bung magri sumla hpe tawn mayu ai rai yang, mung shawa hpe atsawm tsun dan nna, myit ra hpe shawng la ra na re. Ya na zawn galaw ai gaw, gumshem ai lai ladat hpe lang ai re nga nna, Kaya ramma Hkun Thomas tsun ai. ပုဂ္ဂိုလ်ရေးချပြပေါ့၊ ခုန ဗိုလ်ချုပ်ကြေးရုပ်ကို ဖယ်မယ်ဆိုရင် လူထုရဲ့သဘောထားဆန္ဒတွေကို ထောက်ခံဖို့သင့်တယ်ပေါ့။ ကောင်းမွန်တဲ့အစိုးရ၊ သန့်ရှင်းတဲ့အစိုးရ၊ ဒီမိုကရေစီအစိုးရလို့ပြောရင်တော့ ခုန လုပ်တဲ့အားလုံးက ပြည်သူရဲ့ဆန္ဒတွေကို ခံယူသင့်တယ်ပေါ့နော်။ တကယ်လို့ အဲ့လိုခံယူမှုမရှိဘူး၊ မရမသာလုပ်တယ်ဆိုရင်တော့ သူတို့ကျူးကျော်တဲ့ ဒီမိုကရေစီအစိုးရမဟုတ်ဘဲနဲ့ ခုန အာဏာရှင်စနစ်ပုံစံ ကျင့်သုံးတဲ့အစိုးရမျိုးပဲ ဖြစ်သွားမှာပေါ့။ ဆိုတော့ ဒီကိစ္စတွေအားလုံးကို ပြန်လည်စဉ်းစားပြီးတော့ သုံးသပ်ခိုင်းစေချင်တယ်။ February praw 1 ya shani, Kaya mung hta Bogyoke Aung San hkrang bung magri sumla galaw tawn ai hpe dawm kau ya na matu, Kaya mung ramma ni kawn mungdan gumsan magang de laika tang ai rai nna, n-gun madun ai ramma ni hpe tara shawk shawn ai lam dawm kau ya na matu mung, Kaya Li Hpu ramma ni hpyi shawn nga ai re. Jinghpaw mung, Myitkyina, Tsingmya area nampan sunwan kaw mung, lai wa sai 2018 shaning hta, Rudi ginra masha ni hpe bawngban jahkrup ai lam n nga ai sha, Bogyoke Aung San a hkrang bung sumla sa shadun da lai wa sai rai nna, Mukau myu kaw mung Bogyoke Aung San a hkrang bung sumla shadun na masing nga ma ai hte, February praw 2 ya shana hta, Bogyoke Aung San a hkrang bung sumla Mukau myu gawngnu kaw du nga sai lam, buga masha ni tsun wa ai kaw na chye lu ai. Australia mungdan gaw du hkra ladaw galai shai ai singram hkum katut nga ai re. Ya aten mungdan sumpraw daw hta hka kaba hka lim hkrum nna, mungdan dingda daw hta gaw sawng dik ai kahtet dinglai ai du hkra ladaw hkrum katut nga ai lam, agency shiga kaw na chye lu ai. Australia du hkra ladaw maram masam rung, POMAU kawn ndau da ai hta, Australia mungdan sumpraw maga Queensland mungdaw ginra gaw lai wa sai bat laman marang kaba matup manoi htu wa ai majaw, hka maru sadi maja ndau da ai hte, ginra nkau na mung shawa ni hpe shimlum ai shara de htawt sit na matu mung, sadi jaw ndau da ai re. February 2 ya shani, Queensland dingdung daw, Townsville mare gaw, lani mi laman sha marang milimita 150 kaw nna, 200 du hkra htu wa ai re. Dai marang htu shadang gaw, lai wa sai 2018 shaning ting na marang htu shadang hte bung pre ai lam shi sawk ni tang madun da ai. Australia mungdan dingda ginra hta gaw, kahtet dinglai du hkra ladaw hkrum katut nga ai re. South Australia mungdaw Port Augusta gaw, lai wa sai January 24 ya shani kahtet shadang degree centigrade 49 kahtawk 5 daram du hkra shadawn la lu ai hte, South Australia mare daju Adelaide myu kaw mung degree centigrade 46 kahtawk 6 du wa ai hpe maram yu yang, mungkan du hkra ladaw gaw laning hte laning laklai ai hku galai shai nga ai hpe mu mada ai lam shi sawk ni tang madun da ai. America mungdan hta gaw ya aten katsi dinglai du hkra ladaw tsingyam hkrum sha nga ai re. Lai wa sai bat laman Chicago myu kaba gaw degree centigrade minus 50 daram yawm mat ai sha n-ga, masha wan 90 daram gaw minus npu gaw katsi dinglai ai du hkra ladaw hkrum katut ai majaw, masha yawm htum marai 20 daram si sum ai re hpe chye lu ai. Miwa asuya gaw mungdan ting na mafia gái masha hte dai ni hte ginjun ai asuya mugun masha yawng marai, 3021 hpe rim ahkyak la da sai hte, mafia gái ni a ja gumhpraw sutgan yawn wan 5800 hpe mung asuya sutgan hku nna zing kau sai lam, Xinhua shiga kaw na chye lu ai. Miwa ginjaw asuya gaw lai wa sai 2018 December shata laman kaw nna, mungdan kata tara n shang ai uhpung uhpawng ni hpe kata lam sawk sagawn la lu ai hpang, mafia gái uhpung yawng hpe rim ahkyak la na matu, mungdaw asuya hpang de matsun dat ai re. Ndai matsun kata mung shawa ni hpe jahkrit shakyang, mya lu mya sha ai mafia gái uhpung yawng, 2119 hpe jahten kau lu nna, dai ni a ja gumhpraw sutgan yawn wan 4940 hpe mung, asuya sutgan hku nna zing kau ai lam chye lu ai. Miwa mungdan gaw mafia gái ni law malawng shamu shamawt nga ai ginra ni gaw, jakrung kaba law nga ai mungdan dingdung daw, Shaanxi hte Liaoning mungdaw ni rai nna, mungdan sumpraw dingda daw, Hong Kong hte jarit matut ai Guangdong jakrung ginra ni hta mung shamu shamawt nga ma ai re. Ndai mafia gái rim ahkyak la ai masing hta n hkru n kaja ai lam ni hpe mu chye tim makawp maga lawm ai Protective Umbrella ngu ai asuya mugun masha hte palik law law hpe mung rim ahkyak la da ai lam chye lu ai. Miwa asuya gaw shaning masum ning laman tara n shang sabaga bungli gasat shamyit masing kata, 2018 shaning nnan daw kaw nna, kani namhpam shawa num, mawlu musha ai magam bungli ni hpe grau madung tawn rim ahkyak la wa ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chye sha ni yawng, ngwi pyaw hkam jang nga myit ga law.